Tre. Da gentañ e rankomp komz diwar-benn al lise pa ne oa ket en em gavet amañ e Karaez da Ya, gentañ. ya, ouais, pa oa pa oamp e Poull-ar-Bached kav dreist, enfin dreist. Ispisial-tre e oa al lec'h-se, hein, kreiz, kreiz Brest là. Me gav din e oa ur, un dachenn evit embregerezhioù a oa tonket da vont da goll. Hag e Un oa dra divalo ha lous gant barrinier ouzh ar prenecher. Ouais. Ha salioù klas bihan tout, là, bez zo ur sal ar c'hGB, là, ar skolidi ES a zo e-barzh. Oa ket plas evit an holl, mais bon, voilà, graet e veze gant ar pezh a oa, quoi. Me gav din e oa bet jedet gant lod, gant ar skiantourien, e oa ur metrad karrez evit pep hini. War tachenn ar skolaj, al lise. Ouais, ouais, farsus e oa. Hag e gemere ma c'harboutin da vont da gousket e... E Océanopolis. Océanopolis, ouais. Non, ur skol bageal, quoi. Hag ouais, ouais. Soñj e oa plijadur ar c'harboutin o kannañ traoù. Enfin bon, plijadur zo atav bet. Hag ez eemp da zrebiñ lec'h ma c'hellem. A-wechoù e oa ti flunch pe me oar me. Peogwir ne oa tamm sal drebiñ ebet evel-just. Ah ouais, c'est oa Da kentañ c'houde klas. on deuet Ez amañ. a en em gavet amañ. Ha te Ha me ivez? ivez. Ba kont deomp, penaos e oa? Eh ben, me 'meus soñj mat eus ar penn kentañ gant ar c'hambreier. Tu ya, pa zo en em gavet amañ e Kerampuilh e oa kambreier un tammig tammig brein, peger e oa ar c'hambreier evit ar re gozh. Tu zo da lavaret. Ya, hag e oa paper liv. Ouais. Setu oa ouais, brein ar moger, brein ar senkadennoù, ha ne oa ket a dour tomm ouzhpenn. Pad an tri miz kentañ. Spontus. Spontus e oa. Ne gemere ur strinkadenn ur wech ar sizhun evit evit oa yen an dour. Setu ouzhpenn ne oamp ket gwall propr. Enfin, me atav. Ar c'hambreier a oa ken lous ma oa bet aotreet ac'hanomp ma peus soñj mat da skrivañ ouzh ar mogerioù. Ya. Setu e oa taget al lise penn-da-benn. Peogwir e oa e vefe distrujet goude forzh penaos, setu an ar gwir tresañ forzh petra war an dra-se oa plijus. Mat eo deomp kontañ ivez ar sal-klas penn-kentañ. Ouais. A oa un ti penaos raksavet là, ur préfabriqué. Ya, gwir. Hag ar, Ah, ya, gwir. kavet on oa an tu da lakaat ma peus soñj mat un domerez ar peogwir e oa Jens Klas pa en em gavemp diouzh ar mintin e oa marteze nemet pevar pe nemet pemp e-barzh ar sal-klas kournet an traoù. Hag abaoe toare ez eus bet savet meur a savadur all. Peogwir amañ e oamp bet er, da gentañ oamp bet en ur c'hlas penaos ur seurt ti a oa bet lakaet gant ur c'hamion là, préfabriqué. Neuze 'moa ket soñj ken. Hag edomp en ur c'hlas a oa, oa dereat a-walc'h, nemet e oa Jens Klas evel-just. Peogwir ez ar mintin amañ e kreiz Breizh e vez ket gwall domm. Setu hon oa tommerezhioù-igoù elektrik a lakaemp kreñv-kreñv evit tommañ deomp buan. Hag dreist-holl ar pal a oa ivez lakaat an tredan da lammat. Evit koll amzer war ar prantajoù skol evel-just. Ouais, ouais, ça va super. Men, koll amzer un tammig. Ha da c'houde omp bet er sal amañ, er sal klas. Ya, setu an oaled kozh. Ouais. E-kichen ar sel. Ha d'ar mare-se e oa tamm savadur ebet amañ, setu e oamp war-eeun er parkeier. Hag ez aemp da ober ivez ar c'hentelioù mat dindan. Ah ya! Ur sort KGB lec'h ma ne oa prenest ebet. A zo anvet Sarajevo. Ha toare ez eus bet dalc'het ar ger-se. Hein. Peogwir 'm eus kejet gant tud all deus ar din deus meneget Sarajevo. Sarajevo, pareil. Non, Sarajevo, ouais. C'est ur salle bien toute, un tammig e poull ar bach là. Un toull-bac'h benn ar fin quoi. Ouais. Prenestr ebet, ah ouais, spontus. Koulskoude on a daou eurvezh kentel a-wechoù barzh ar Ouais, ouais. Ah, oa spemat là. Ah mais plijadur hon eus bet hein. Ya, ya, ya.